Spiam na nha cara gente Triston spiam na cara Um ka tem bico Um ka tem pescoço comprido Um ka ta voar moda tranca folha Porquê que bo te bem enganam Com B não se ganha Gente já ta na hora de no começar ta open mind Open mind Abri nos mente e no começar ta falar coisas como deve ser Começar ta txma coisas pa sis nome Bo ta entende Porque aquilo que bo ka ta ensiná bo fidju dentro de casa el ta aprendel na rua e de pior forma Então no começar ta ser mais claro ok Por favor gente só porque se ta dizer que um bem nos ganha só de abusado. Boas horas pessoal, tudo tranquilo? Hoje ainda trazer nhos um atriz, cantora, modelo, dançarina, etc. Sa fala nhos de Vânia Luz. N ka ta kridita, Ricard. Durante tudu es ténpu, tudu es ténpu fui fiel. Oh, ki vergonha! O ki, mane ki N te fika kónde nha amiga souber? Hã? Kónde dja-m na rua, isto ta pon-tira-m dedu na kara, assim, na kara, isto ba dze, olá kel taná, olá kel burra, pasa três ómi ma se maridu i nunka el traí-l. Hã? Mane ki N fika? É, N te rapia korpu, Ricard. Hã? N sta fala nhos di Vânia Luz, el ki é lisensiada em Direito, nton dja sabe, si bu sa meste un bon adivogada, pode da-l fala. Alén disu, Vânia tanbê ten grandi paxon pa mundu di arti. El kumesa ta dansa pa influénsia di se irmon ki tanbê é bailarinu. Vânia Luz é di São Vicente, ku 17 anu el entra na un grupu di hip hop y dizafiadu pa se produtor na altura el kumesa ta kanta na noitis kabuverdiana. Inkluzivi el txiga di partisipa na prugrama Tudu Mundu Kanta. Na 2015 el entra pa mundu di tiatru na grupu Somá Kanbá. 2017 el faze parti di grupu Tal i Kual, un grupu ki tinha komu objetivu fazeba sketch di umor kómiku pa publikaba na internet. I foi a partir di kes data li ki N kumesa ta odja projetus ki Vânia Luz ta partisipaba, ta mostraba grandi talentu na kada atuason. El kumesa ta partisipa na alguns formasons di tiatru, ganhandu kada vês más gostu pa es mundu di reprezentason. Vânia parti pa Purtugal pa faze mestradu. I ka foi un mestradu kualker, foi mestradu na ária di tiatru. Izatamenti. I di la tanbê e kaba pa ta faze várius fuzons ku grupus di la i envolvidu na grandis prujetus. Desdi 2015 ki Vânia Luz surji na sena di tiatru, e ten dadu vida a txeu personajens. Na 2015 e partisipa na pesa Sermão di Santo António aos Peixes i tanbê na pesa Melodia dos Corpos. 2016 e faze parti di pesa Só i tanbê e atua na pesa Paródia. 2017 e faze parti di elenku di pesa Mor, Vou Pousar Nua i tanbê na pesa Galuzinhu. 2018 e ensena na pesa Malone i pesa Alice no País das Maravilhas. Tanbê, nes mesmu anu e atua na filmi Txutxinha. 2019 e faze parti di elenku di pesa A Mulher Sem Pecados. Na dizembru di 2020 e estreia na pesa O Alquidar Que Chora ou A História das Pedras Que Falam. Como quem se afunda na lama, no nojo grotesco deste mundo de ausências e carências. Enterro-me no meu próprio ventre. Gósi nu sta na 2022 y na marsu des anu, Vânia streia na série Café com Kwanza di RTP África. Izatamenti, si bu kre odja-l fika atentu na RTP África ki bu ta odja-l ta atua komu atris. Ke kuza ke gosta di fase y N ta dizeja-l senpri susesu, ke ta kontinua ta brilha na palku y na tele. Ka simé o no? Y ken sabi un dia nu ta ensena together. Ya, ta faze-m enormi prazer vistu ki el é un grandi talentu y ku tudu kurikulu ki el ten, ka simé ta ser dizafianti pa mi komu tanbe ator. Y alvês N ta arma dislexa, N koxe, ma é un kuza ki tanbe ki N gosta. N ta fika sénpri kontenti óras ki N odja pesoas ta entra nes mundu y ta faze-l ben fetu. Vânia Luz é un di kes. Si inda bu ka ta sigi-l, ba sigi-l y akonpanha si trabadju y sertamenti bu ta solta uns gargalhada ô nton bu ta imusiona ku si forma di atua. Y pa bo ki sa ta pergunta si é pusível odja Vânia ta atua au vivu, É klaru ki sin, fika atentu na si redi sosial pa bu sabe kal ki é si prósimu show. Si bu sta na Purtugal é más fásil konsigi isu. I fika ta sabe ma nes mumentu Vânia sta di viaja pa Algarve. undi ki el ta partisipa na un konpanhia ki ta txoma Apresia Arte. El ta fase kusa ki el gosta, pamodi dentu di es konpanhia el ta pode kanta, dansa, atua y etc. Nton Vania, susesu, kontinua senpri. Manera gente, mas bu pessoa ta sabia mi é un pessoa pacífica, mi é un pessoa nem é tonte, mi é un pessoa tranquilo, mi é un pessoa divertida, mi é un pessoa relaxote. Por isso N traze pessoa de un musiquinha relaxote que é pa relaxar pessoa de un bocote, ok? Espera pessoa de gostar. Uai, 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 uai. Uai, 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 uai. Gente, nhos sabe porque que N ten di grita uai? N ten di grita uai porque uai ta lenbra-m a ai e ai ta lenbra-m a dor e uai ta signifika porquê, porquê. N ten ki kistiona porquê, porque ten koisas ki N ka ta intende, então N ta fika N ta fika kistiona porquê, porque ten koisas ki di facto N ka N ka ta intende, então N ta fika.